ni kabilin nga yuta sa akong mga ginikanan? Iket! MJ! Iket! MJ! Iket! Na, MJ! magkansi. Uy, Ika! Dali mo! oh, ansa man? Lingkod sa ako. Oh, lingkod dito, dali dito. Lingkod sa ako kay... Panilhig. Ansa Na-high blood ko! Na-high blood ko! High blood man? sa akong nahibawan. Ay man si MJ be! Kamundo akong istoryahan. Bahin aning yuta. Si MJ, nilakaw pati taoy niya. Ako ra isa diri sa balay. Ngano dayon sa tuyo nimo? Isuga ba nimo? Unsa man ta akong nahibawan nga gibilin daw ang yuta sa akong igsoon. Nga dili man na pwede. Yuta man to sa among mga ginikanan. Ha? Dili dito ka papa? Ang papa man to tita. Iyaha man tong gibilin sa amo. Kisa ingon. Siya nag-ingon. Napa man yan isulat nga gibilin niya sa amo O tita o, naa si MJ o. Eh tita, nadi ka tita? Oo na ako kay nangita ko sa akong yuta sa among ginikanan nga gihatag sa inyong amahan sa inyo ha. Ate, ikit sa yuta. Yuta nga katong gibilin ni papa. Dili man dito ang papa di ay sa tuwa mo dito lulong-lulang. Manong ipangita karon ni tita? Ano? Dili jud ko masugat na mapunta sa inyo ang yuta sa akong mga ginikanan. Pag-abot kita sa purong sa barangay ani. Ayaw po siguro tita, eh. Ayaw po dito, istoryahan na po nato ni tita kung siya angay buhatan, di na ka magpabarangay-barangay. Ano? Hindi mo tarong. O pwede man, mas ihatag niyo sa kuha ng titulo. Sige, tihatag na lang nato ka tita ang yuta, oy. Sige, G, ubanik ko. Tara, tara lang sa katita kay kwaon na mo ang yuta. Sa kuha nila ang yuta. Yuta o titulo? Tikit, tihatag dyan nato ang yuta ka tita. Ihatag na lang nato, G, uy, kay buka na nang bubot ko sa mukha. Ayun, nakita ko yung kalisok kay si tita. Ganino, pero kabilin, biyanin ni Papa sa tuwa, no? Sige lang, makasabot na si Papa siguro, ani, G. Sige. Hatag na nato ni. Tara. Tara. Tita, ara ang yuta nga gibilin sa among amahan ko. Unsa man na? Cup noodles? Ang yuta, tita! Ha? Mao din ni kabilin nga yuta sa akong mga ginikanan? Balason? Ug bunbunon?